Achub unrhyw gradur sydd mewn peryg, pwy sy'n barod am ei warchod yr holl byd. Pan fydd gelyn yn gofidio, neu aliens yn ymweidio, pwy sy'n sefyll lan i achub y dyn. Pan fydd bethau sgeri yn eich poeni gwneud chi grynu, pan fydd popeth yn dywych ac yn ddi, pwy sy'n cadw chi'n ddiogel, yr anhygoel. Dad yw bos y teulu, dos neb arall all gystadlu gyda'i nethiefyr cryfaf yn y byd. A mam yw'r un cyflymaf, rhaid milltir mewn eiliadau, atat gi yn wyrth, welwch ma honno fydd. Mateb ti a'r gallu newid, maent y siop ac ati siop trydanol, ac ewch gan am i ni sy'n cadw chi'n ddiogel, yr anhygoel. Fel teulu unrhyw un, ni ddim bob tro gyda. Ond pan mae gael yn dod, ni'n ymuno ac yn ymladd fel un. Pan fydd bethau sgeri